Atongoria ma mbeu mbithi kuma wandi cionthe ithanthatu cia South Imenti nimaumirite kumeneria mubunge wao Daktari Shadrack Mwiti nontu bwa be kurega kwiumiria abunge makiringa kura kiri muswanda wa Finance Bill kiri gikaro kia Aramisi nthiru. Maritie makibangania maandamano gicuguni kiu ma ntuku ya ruyu, ni baria mamwirite nekare aici arega kumathikiria ationa kura ciao kiri ithurano cia mwaka wa 2027. Mutugi Kare enacio. Baba ni atongeria ba mbeu mbithi kuma wandi cio ithanthatu cia gicigo mbunge kia South Imenti, baria baciumiritie kumeneria mubunge wao Daktari Shadrack Mwiti, bakiuga nagwithiria bunene aringi kura na akari ba South Imenti ni kumatuka kana kwithira atari mbunge kiumia kithiru, ndiria muswanda jwa kigina jwarairagua na kuringirwa kura mbunge, bakiuga ataita uge bwawe kana kinya aciumire kuringa kura iu. Na kou bariuga mubunge uju mauge ja akari ba South Imenti jataigikanua buru jegie muswanda juju jwa kigina, juria bakuga noka jukuinyiria mukari wa Kawithire. Ugwe Doctor Shadrack Mwiti, riria uni ndakubataraga ndi muringi waku wa kura, waurire mbunge, na kinya mucemanio juria raisi etene waura, uteta kumwira uria uni ndi muringi kura, twina vijana bingi tukwenda. My MP, you should have been in parliament. Wabati kwithira wi mbunge bwana. Ugeeta ukamwira bill iu igakuruka na antu baku bakurega. Kwira Shadrack Mwiti, ntuku iria finance bill alitukosea sana, tontu ngugi iria mbere twamuthuria ni representation, na ataturepresentera, ataturepresent turi antu ba South Imenti. Nio tukumuromba, batwi ntukurigana niri akaroneka. State House utikwoneka, Parliament utikwoneka. Batwi turiugwa twi very sorry na disappointed kuringira daktari kura, nontu bwa mbere ma nafailite us ki representation. Ntuku iria kwaringagwa kura, daktari namatukire. Kiri finance bill iu, thirikari ni introducete gintu gigwitwa eco levy. Eco levy ni ikumaanisha pads, sanitary towels, na diapers cia kuuma ume nthiguru ka ikongerwa tax. Thirikari ni kwenda gu introduce something called, bagwita new land rate. Ati muntu wina munda akui na town, na ti urimi athithagia ku, abati gutunywa munda juu, into itwika i title hold, ikaa leasehold. Atwika muntu uu akomborete munda na ijwawe. Bungi mbeu iji iriuga niuntu muswanda juju jwa kigina juti na uguni kiri mukari wa Kawithire. Bariuga wona jwakuruka wa kworotithiria kiara ni mubunge, na kiri kithurano twitite kia mwaka jwa 2027, mbeu iji bariuga bakambia kwegera mubunge gitine ambiritie, betite kiri atongeria bangi baria bakugwata mbaru muswanda juu. Atuika finance bill iji yakuruka, Mumiru atinda gutega kuraja. Muntu uria ubatere kumblame fully i muntu uria unenkere tigiti ya kuringa kura ewe mbunge. Mujumbe oku niwe muntu number one. Na nkwenda kwira Amiru twibange igita riukinya ria kwegera atongeria baria baritine kuma bottom up. Na muntu wa mbere uria ubatere utongeria wona finance bill ekuruka, i mujumbe oku aria ari. MP wetu atikwenda gupinga bill iria ikuinyiria mwananchi, nontu nakwenda ukaranga thirikarine. I thirikari iriku iji ri manufaa jetu aja ta South Imenti, manufaa jetu ki thirikari iji mbio? When the right time comes, we will deal with you. Na muswanda juju jwa kigina ruju jwirigiri kuthithirwa maugaruruku ichunchi kathumba. Atongeria baba bariuga kugatwika mubunge wao ageta mbunge ruju. Bo bari muri na kuuga batikwenda maugaruruku kiri muswanda juju jwa kigina. Bariuga aki kiria bakwenda ni kuregana na juburu. Ntira mujumbe athithia amendment ruju. Ntira mujumbe ageta mbunge ruju na akare uria akwenda. Ageta. Uria akenda na athithie u. MP wetu Doctor Shadrack Mwiti eta mbunge ruju, tutikwenda batu amendment. Na kinya metha iguru, enda athunguthe akure mbunge akiuga no. No amendment that you want again. Kana tukuga twinthe? Reject. Reject the finance bill. Iri ukuthugania mubunge uria agakara nthi kairi etwe, ongerie milioni 60 ki CDF, aringe kura, baria 204 baringe kura ya kuuga nandi ugoti bwitwe. Gutirio. Iu njira imwe gukwira maisha jatibua, maisha jatiorwa. Nontu mbeca iti aturombi, mbeca iji i sheria itumiri gututunya. Na muthiene atongeria baba bariuga ni babangenie ruju kuumira njirene na taunine ta mbeu imbithi, bakigwatanira na mbeu ingi ya kaunti mwanya kiri mugongo jwa Kenya kuregana na muswanda juju jwa kigina. Inkuromba ayouth bonthe baumire na baeja thimu, tutikwenda maiga kana gintu kingi, tutikwenda, yani turinga, tuthithia maandamano jamathuku, tontu turenda gintu peaceful. Kuuma taunine ya Nkubu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.